Diyos niya mong kasakitan, si musamong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tangani sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si imunganing hinanyugon, an pamibi-mi simbagon, hinanyuga an pag-arang niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tangani sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. San Judas darha sa langit, an pabimibing balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang orog kalinig, si imo sa mong inaarang, an pamibi-mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tangani sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. O pinsa ni Hesu Kristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuganganing gayo an pag-arang mi sa imo, ako ani na alay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tangani sa mong makamtanan gabusming kaipuhan. Pamiibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kay minagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang lebilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ikama momoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunya na sa ikatulong aldaw na kita kan misa nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Asinan sa tuya mga mass sponsors ngunya na aldaw, iyon mga minasunod, Eden Musa, Rehuso family, Tess D and family, Mr. and Mrs. Carl Chan, Emma Chan, Cynthia Berses, Hermelina Tizon. Asinan sa tuyang mga intensyones ngunya na aldaw, iyon mga minasunod, for the birthday celebration of Rica Angela Servino for upcoming nursing board exam, dulot ni Rica Angela Servino. Pasasalamat man ni Rene and Royce. Pasasalamat ni Maria Isabel Yap and family, Lauta family, Emma Chan and family. Para sa 5th birthday celebration ni Clyde Matthew, dulot ni Claren Fernandez. Pasasalamat man ni Giselle Asaytuno Mendez and family. Para man sa gift of life ni Iran, dulot kang Nas family, asin sa gift of life ni Genevieve Restum. Igaw man na special na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya. Si Rosie Asupardo Cantara and family, para sa board exam ni Anton Jude Seki Reboriano. Igaw man na special na kahagadan ang Garcia family, para man sa board exam ni Alvin John Austria. Special intention man si Judy Remlin Lee, para man sa safe travel kan sa iyang pamilya, dulot ni Faye Angelinas. Igwa man na special na kahagadan si Rachel Ann Moran, si Patricia Luis Barnuevo, asin man para kay Zyrons ka sa iyang karir, dulot kan Liarena family. Para man sa fast healing ni Job, dulot kan Nas family. Again,
asin man para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Froilan, dulot ni Rose Asupardo Cantara and family, Jose ni Nilfali and family, Joseph ni Michelle Abiera, Henry ni Grayson Buenaventura, sa kalag ni Blesilda, dulot ni Zamar and Di Mesa family, All Souls, dulot ni Domingo Peñaflor and family, sa kalag ni Alejandro, dulot ni Irinea Garing and family, kay Alan, dulot kan Agudo family, para sa kalag ni Manuel Sr. sa iyang death anniversary, dulot kan Abareta family, asin man ka para kay Arnulfo Sr. sa iyang death anniversary, dulot ni Gloria Ortiz and family. Matinog na po ang gabos. Awon-awitan kagurangan, gabos na banwaan. Irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kagalaw, ang Diyos lalaw. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Lunes, Petsa 21, nasa ikatulong aldaw na po kita kan sa tuyang Misa Novenario. Ang tema para sa aldaw na ini, iyo po na an konversyon kan puso, iyo da po an pundasyon kan sa tuyang pagiging responsableng tagapagpamahala kan mga biyaya, bendisyon, asin grasya na itinaw sa tuya kan sa tuyang kaguranglan. Ang gabos mapuon sa pagbago, asin konversyon kan puso. Matalikod kita sa tuyang pagiging makasadiri, maghihingawang maghiras, asin maging responsableng tagapangataman, tagapagpamahala kan mga bagay digdi sa kinaaban. Iyan ang espesyal na balaog na sa tuya pong hagadon sa tuyang kagurangnan sa pagdulot niya to kay ning Santa Misa sa ikatulong aldaw kan sa tuyang Misa Novenario. Ngunyan midbidunta na po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo po kitang magselebrar kay ning mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay po kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makurit, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhod kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga, katuninongan, sa mga tawong marhay an buot, inuomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langitnon, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urug kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibbi kita. O Diyos, nahuli sa paladan na apostol na si San Judas Tadeo, nagtugot ka na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas, kaugaying warasan, na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Hemateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaidto kamo mga gadan, huli kan sa indong mga kasumbikalan, asin kasalan. Kan kamo nagsusunod sa gawi kaining kinaban. Kan kamo nagkukuyog sa prinsipe ng maraot na kapangyarihan. Ang espiritu na yaon sa mga masumbikal. Kitagabos kabilang maninda kaidto. Huli ta sinusunod ta ang mga hurot nin sa tong laman. Kinuyog ta ang mga kamawotan asin kahagadan nin sa tong hawak asin isip. Kaya maninigong anggutan nin Diyos siring kan ibang mga tao. Alagad ang Diyos mayaman sa pagkaherak, kanigo ang nagayo ang sa iyang pagkamuot sa to. Kan kita gadan, huli kan sa tong mga kasaalan, binuhay niya kita, kaiba ni Kristo. Huli kan pagkaogay na ininin Diyos, kamo ilinigtas. Binangon niya kita asin pinatukaw sa kalangitan, kaiba niya, diyan ki Kristo Jesus. Iniginibon niya tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon. Huli kan karahayan niyang inipara sa to diyan ki Kristo Jesus. Ang daing sukol na kayamanan nin sa iyang grasya. Sa bagsik sa anoman na hali sa indo, kundi huli sa pagtubod, bakong huli sa anoman na gibunindo, kaya mayo nin si isay man na makapagpaabaw-abaw. Kita gibunin Diyos, dinalang diyan ki Kristo Jesus, para sa mga gibong karahayan. Puon sa kapinuunan, binuot na kita mabuhay sa mga gibong karahayan. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Ang Diyos, iyo ang satuyang kagurangnan, siya ang satuyang kaglalang, sa diri niya kita. Kita ang sa iyang banwaan, banwaan na sa iyang inaataman. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Malaog kita sa iyang mga pintuan, magpasalamat kita. Malaog kita sa iyang simbahan, nagaawit nin kaumawan. Magpasalamat kita sa iya, asin umawon ang sa iyang ngaran. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Marahayon ang satong kagurangnan, ang sa iyang karahayan, magdadanay sa paman, ang sa iyang pagkaherak, para sa gabos na kapag-arakian. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro sa katawuhan, nakiulay ki Jesus. Maestro, taramiman ang sakuyang tugang, nahirasan ako kan pamana. Si Jesus nagsimbag. Katuod, si Isay ang naggibus ako na hukom, o nagsugo na maghiras kan sa indong pamana. Dangan nagsabi sa inda, maglikay kamo sa gabos na pagkaara. Mayaman man ang sarong tawo, alagad ang buhay daina sa mga kayamanan. Dangan inusip ni Jesus ining parabola. An mga daga nin sarong mayaman, nagtaunin marahay na ani. Sa iyang pinag-isip-isip, ano ang gigibuhon ko? Day akong masasarayan kan gabos kong inani. Asin nagsabi, ini ang sakong gigibuhon. Uulagon ko ang sakong mga tambubong. Mapagibo ako nin mga mas dakula. Asin duman ko isasarayon ang gabos na inani. Asin rogaring. Dangan masabi ako sa kuyang sa diri, dakul kang nasasaray para sa halawig na panahon. Mapahingalo na ako, makakan, mainom, mag-ugma. Alagad ang Diyos masasabihan siya, lulong, ngunyan nabanggi, babawion ko ang sa imong buhay, para kiisay ang sa imong mga sinaray. Ini ang mangyayari sa nagpapayaman sa sadiri, asin dai nagpapayaman sa atubang nin Dios. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Ikatulong aldaw na ko niyan kan sa tuya pong misa novenaryo sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Si Say na po digdi ang nakakumpleto na kan tulong aldaw. Si Abilen, kumpleto mo na po. O, si Ate Emma, ining mga nasa inutan na kumpleto na. O, may mga nag-absent na si Mercy. O, kumpleto mo na po. Siyempre, sa choir, sigurado, kumpleto na. Sa Vince, then sa Ate Mercy, si Rizay pa ang yaon dyan. Pasensya na ka mo, Manay Mila. Congratulations po na kumpleto ta na su misa novenaryo pang tulong aldaw na po kita. Sa sunod na Lunes, piyesta na. Di ba? Sa 28 na. Pero ang beses ko na ining na-share digdi, ining istoryang ini na first day of school, pighapot po kang teacher su mga eskwela niya, siguro mga grade 3 pupils, tighapot niya, anong gusto nyo paglaki nyo? Kada saro nagsimbag. So saro nagsimbag, gusto ko po maging engineer. Kang hinapot kan maestra, nga gusto mo maging engineer? Kasi gusto ko pong makatulong sa kapwa. Very noble answer and purpose. Kung ata gusto niya maging engineer. So saro naman, sabi kan sarong estudyante, gusto ko po maging abogado. Bakit gusto mo maging abogado? Kasi gusto kong makatulong sa kapwa. Hanggang halos practically subilog na klase, pag hinapot kung ano ang gusto nila maging, pagkatapos na magsimbag kay ano man na profesyon, ang perming rason nila kung ata gusto nila maging engineer, maging abogado, maging padi, dahil gusto kong makatulong sa kapwa. There was this one pupil, si Juan, kang nakaabot na sa iya, parehas na hapot, anong gusto mo maging paglaki mo? Aram nido simbag po ni Juan, Madam, lahat na lang sila gustong makatulong sa kapwa. Kaya sabi ni Juan, gusto ko po, Madam, maging kapwa para hayahay. Tagabus na ngaya sa nasinda matulong sa kapwa. Disisay ngaya ang tatabangan ninda. Kaya gusto ko maging kapwa. Mga tugang, sa buhay, gabos po kita igwanin sabihon tang goal. Puon kan sadit kita, igwa kita nin pangarap
na gustong maabot sa buhay? Anong gusto mo maging paglaki mo? Pirmi iyan. Kasi kung daig kang goal sa buhay, you will have no direction in life. Importante na may gusto kang maabot. Kasi kung igwa kang goal, no matter what happens along the way, dakol na kaulangan, dakol na pagbalo, basta gusto mong maabot sa imong pangarap, daing makakaulang sa imo. Daing man na problema na magkaigwa ng goal. Arog kang mga sadit pa kita, igturuan kita, sabi kan mga magurang, oy, mag-aradal ka mong marhay, magkaigwa ka mo nin marhay na edukasyon, tanganing pag-abot kan panahon, mag-earn ka mo nin dakol na kwarta. No issue or problem with that. Ang problema po, natukduan kadakla na beses sa mga kaakian na mag-akumular nin kwarta, nin kayamanan, tanganing magkaigwa nin marhay na buhay. Alagad pag ini nadara to the extreme, iyon na po ito, ang resulta, iyon na ining pinag-aapod kan Ebanghelyong greed. Pagiging hagas, timawa, asin paslo sa gabos na bagay. Iyan ang sarong bagay na kung sa inan sa tuyang kagurangnan, tinatawan po nin warning, an sa iyang mga disipulos, asin ang lambang saro sa satuya. Jesus warns us that life should not be so. Aram nindo po sa Israel, igwang duwang popular na bodies of water. Last year, bago maggera, nahirakan man ako, kami ni Father Eric, na magduman po sa Israel. Igwa dyan yung duwang, ini kadaklan kayo ni, baralik-balik na ini duman. Igwa dyan yung two popular bodies of water. Ang saro po dyan sa Jordan River. And ang saro sa Dead Sea. They derive water from the same source. Ini pong Dead Sea and Jordan River, saro sana ang pinaghahalian kag tubig ka ini. Alagad may pagkakaiba ini. Ang Jordan River, panunin buhay. Yaong gabos na mga resources sa river, makasira, may mga buhay. Pero ang Dead Sea, as the name suggests, warang kabuhay-buhay. Daing nabubuhay, nasira. Aram nindo kung sain naglalay ang difference? Anong pagkakaiba kay ining Dead Sea and ining Jordan River? Ang Jordan River kaya, after receiving the water, tig-share niya man ini, nagbubulos, flowing water. Ang Dead Sea, stagnant. Dead Sea, kaya daing buhay, titipon niya sa nasutubig para sa iya. Nga ta narumduman ko ining siring na sitwasyon. Iuman kaya iyan ang parehas na description na itinataupukan sa tuyang Ebanghelyo. Ining mayaman na lalaki, he receives blessings from God with bountiful harvest. Dakol na ani. Kaya lang, inisip niya po na ining mga aning ini, kaya ipinaulag niya susaro niyang tambubong, itago sana para sa iyang sadiri. Imbes na ihiras sa iba. Kaya sinabihan baga siya kan sa tuyang kagurangnan, ngunya na aldaw, babawion ko ang buhay mo. Pag ikanagadaan, para kisay, ang gabos mong kayamanan. This night your life will be demanded of you. To whom they belong. Para kisay yan ang mga pigpartago mong kayamanan. Aanhon mo yan. Madadara mo yan, ihiras mo. Magayunon itong sinabi ni Mahatma Gandhi, sabi baga, permi ko po ining tig-share sa homilies ko. Anong sabi ni Mahatma Gandhi? If people possess things they do not make use of, they become thieves. Kung igwa ka ning mga bagay na yaon sa imo, nadai mo na nagagamit, nagigikin ng mahabas. Hinabasan mo na ang mga bagay na iyan. Kaya nga ni minsan nagkakaraw ako, sabi ko, baka igwa ka mong size 11 na sapatos, na dahil na nindo tigagamit, itaunay nindo sa padi. Na mahabas, hinabasan mo na iyan. May magayunon pa si Ganding sinabi po kayan. Sabi niya, there is enough for everybody's need, digdi sa kinaban, but not for everybody's greed. Kadakol na bagay, sobra-sobra,
an para sa gabos, sa pangangaiponin gabos. Kaya lang, daing lugar para sa kapasluan kan gabos. Kaya ini an imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan, pagirumdom sa lambang saro sa tuya. Siring na pinagirumdom niya, so sa iya pong mga disipulos, take care to guard against all greed, maglikay sa anuman nakapasluan. For though one may be rich, one's life does not consist of possessions. So paghurup-hurupan ta daw po ini mga tugang, let us think again, what can we bring with us when we live this world? Ano po ang madadarata? Paghali tadigdi sa kinaban. Pag nagmimisa po ako sa gadan, may paborito hon akong istoryang tig-share. Natutuom na nga ni kaining mga DSJ. Itong istorya po ni Alexander the Great. He was a great leader. But before po ininagadan si Alexander the Great, he suffered a long illness. Naghelang po siya. And so because of that, he was given the chance to make his last will and testament. Nakasurat siya, pinasurat niya sa iyang, pinagibo niya sa iyang general, as in abogado. And one of the important provisions, stipulations duman, sa iyang last will, sabi niya, Enot, gusto ko pag ako nagadan, ang magkarga kan sa kuyang taon, sa mga doktor na nag-atindir sa kuya. Tanganing ipasabot ko sa kinaban na daing doktor na makakadugtong nin buhay. Ikaduwang provision niya, sabi niya, gusto ko, taduman sa inda tradisyon, na hali sa harong kang gadan, pasiring sa simbahan, ilatagan po nin kadakol na burak. Tig-spread out sa daga. Pero sabi niya, habo kong siring kayan. Instead of flowers, gabos na natipon po, na-accumulate kong kayamanan digdi sa kinaban, iyon ilatag dyan sa daga. Titulo, kwarta, mga bulawan. Siguro kung mangyari yan digdi, dakulon madapit, makinakalatag dyan mga titulo, mga kayamanan. Pero iyon pong gusto niya. Tapos sabi niya, manin anong kayamanan na pwede kong madara pag ako nagadan. Mawawalat iyan. Tanganing magirumduman kan lambang saro na maatindir kan sa kuyang lubong na dai kitang madadara sa kinaban. And last provision po duman, iluwas daan sa iyang kamot sa taol. Nakaluwas, imagine madumang ka sa sarong lamay, nakaarog ka, so kamot kang gadan. Pero ito sa gusto niya, ngata, anong rason po ni Alexander the Great? We were born, we came into this world empty-handed. Daing laog ang kamuta. And we will also leave this world empty-handed. Mahali kitang laiman na laog ang sa tuyang mga kamot. So namumutan kong mga tugang, magayunon po ining pagirumdom sa lambang saro sa tuya. Ikatulong aldaw na kan sa tuyang misa novenaryo. Please don't get me wrong. It's not bad to grow rich. Bako pumaraot na maging mayaman o magtiponin kayamanan. If this happens, through just and fair means. Kung pinagpagalan mo man. Pero kung nagyaman ka dahil sa korupsyon, nagyaman ka dahil nang lamang kanin kapwa, siguro ito ang sala. Kung pinaghinguwahan mo, pinagpagalan mo ang sa imong kayamanan, there is nothing wrong with that. Ang gusto lang sabihin kan sa tuyang kagurangnan, we should not grow rich at the expense of other. Because that is tantamount to greed. Kapasluan. Kung naging mayaman kita sa paglamang sa satuyang kapwa. When we grow rich, we should also above all seek to be rich in the sight of God. Sa mata nin satuyang kagurangan. Sa paagi, kan paghiras niya to, kan mga bendisyon, asin biyaya na itinao niya sa satuya. By becoming responsible stewards of God's blessings and gifts. Iyan precisamente ang tema para sa aldaw na ini. Enot sa gabos, importanteng gayo da po na magkaigwa kita ng konversyon kan sa tuyang mga puso. Talikdan ang pagparaturog sa misa. Talikdan ang pagiging makasadiri, maging matinao, asin responsableng tagapagpamahala, asin tagapag-ataman kan mga bagay digdi sa kinaban. Amen.
Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa langit no na Ama, na nagtao sa to kisan Judas Tadeo, tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa iya na danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod, an satuya pong simbag, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangapudan ng Diyos, na daing takot na utubon, nindaan sa indang mga katungdan, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugon ninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot ng mga komunidad, sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na daipa nagkakamibid kay Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog ni mga Kristiyano, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan, kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang taong matabang sa inda, sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa tuya na nagkakatiripon digdi sa na ining prosesong sinodal, magdarasato nin hararom na komunyon sa simbahan, sa pagpauswag sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Nagurangnan sa samong pag-andam sa maabot na kafiestahan kat sa muyang patron na si San Judas Tadeo, huli ka na sa iyang kabanalan na sinmarhay na halimbawa, lumaad lugod an sa muyang pagtubod, magliputok an sa muyang pagkamuot, asin sumarig an sa muyang paglaom, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoon an sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Uli kay Kristo,
sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaas ang mga espiritu. puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, murabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man baka pamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian paggibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagtanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asidad gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo,
magkanigong magin kahiras ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa akit mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya. Sa imo Dios samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buya. Asin haray kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaob, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kaguranglan, ni ka na nagsabi, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, at sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kaguranglan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na ba ako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa.
kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugodan sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa kuya pong apresasyon na pagpasalamat sa labang sa Rosaindo, sa mga sponsors kaining sa tuyang Novena Mass, sa mga naglingkod sa tuyang altar, lector, commentator, choir, at sa tuyang mga mass collectors, at sa tuyang mga sakristan, as in siyempre si Rev. Thank you very much po sa Indo. Parakpakan niya to sinda mga tubo. See you tomorrow, same time, same place. Ang kagurang natin, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon. Anama, an aki, asidan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay ka mo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos.
saludas te Deo, kami ka erakima. Good morning and thank you very much po.